Lasi laso border a-issue aputhak kopine dak RSS lapen Bongo Sena atum kopine inglong aso aphan nangpacharvoji abidi langno tong nangklemdun ma pusi neli kematha dak. Labangso alam abang nangli rat aphan koson mesi nangli paklar pi lapen rat aphan paklar pontha bujar lo. Laso alam inglong arat atum angbong kapachechok kapachetheng akam kecheng ke 2002 aningkan pen, jasemet ke. 2002. 2002. 2002 aningkan malom pensi, jasemet kecheng. Kethom pen lo, 2003 aningkan pen jasemet kecheng. La Congress atum nangchele thulo, lapen ilitum non a Chief Minister ta Minister of State nangcheplangdun thulo. Laso aphi pen ke alanglitum si keklem pule itum pudam kali he. Seta halaso ahomoi pen, halaso ahut pen, la inglong aso atum kopi apotlo ne, kachebohong akam. Longle phelang nangkethi-et atum abangke, Bongali Bihari atum jasemet ke nangkethi ke. Seta ilitum kachechok ke inglong aso atum aphan. La itum aphan longle phelang nangkethivek atum aphan le itum kachechok thu kali. Lapu. Kelang un-e ke hadi. Manghumeme. La manghumeme. De itum dak Uttar Borbil alongsi bang longle nangthi-etlo. Lapen ha phelang. Kheroni alongsi phelang longle nangthi-etlo. Bokajan. Bokajan alongsi nangthi-etlo. Dak Diphu amat ta nangthi-etlo. Ha, seta dak ke chechokche. Ha lapu ta lo sa. Pilo po, dum Socheng Dhenta. Oh, Socheng Dhenta natu ta nangthi-etlo. Seta kachechok ke hala Chomang pen Naga nathu jasemet. Anke border ke pu Socheng Dhenta nathu ta do, Nagaon nathu ta, 30 kilometers nangchok. 30 kilometers. Kilometer 30 nangluchoklo. Lapen Lumding ta hala, Kang-ar arong. Langkaijan. Lake kilometer 8 nangluchoklo. Bongali atum, jat atum. Seta halatum ke chechokche itum lapu ye. La nge la mathadam-et lote, komatne itum aphan nangpachechok toi atum do lapu. Lasi non la matha meme lelo, non a government atum ta give and take pu abostu nangpele lelo. A-issue. Ladak, Hojai a border along, Nagaon border along ke give and take pu ta nangpupe. Pupe. Golaghat a border along ta give and take pu nangpupe. Kalang. Seta give and take pu nangpu ke hala Chomang anatthu pen. Lapen pu Naga anatthu pen. Lapusonsi keklem. Lasi itum matha meme lake ilitum number one ke hala border kachithi lale ason kaprek alam lo, seta itum laso alam pen apot Chomang lapen Karbi atum chechokpo, chipithi lepo, ahem rit me chikei lepo, labang ke. Kanahok inglong aso. Kahin, kaluksan kanahok ke kalanglo. Inglong aso atum. Chomang ta inglong aso lo, Karbi ta inglong aso lo. Latumsi itum luksan ke luksanpo, nahokpo, amonit ta itum, amonit atumsi thipo. Lapu lelo ye. Lasi non la border alam kachingki ahut laso alam abang ilitum ning chipi peme nang Karbi atum aphan. Lahelo number one neli pu angtung. Anparke nanglitum pu thura. Alangliphan ta arjupo. Te labangso a border along. Non lam huri sai penang an, political leader atum la BJP, RSS atum ta labangso issue loksi ponlo. Lasi nang labangso aputhak lo kopilo kepudoji nangli? Kero keparpiklo. Si lahelo, la adui ahoi alam open pulo border area. Labangso aphrang name nelitum press media along ta pulo, pen itum talk show along name nelitum ningje-olo. Laso alam ke give and take policy. La jasemet pen sarpo asonsi inglong aso atum angbong nangpacharvoji aphansi lake kam keklem. Lapen langdam-etlo pulote ilitum 10,434 square kilometer do bodi. Kalang. Ilitum alongle adang. Lake jongsi halatum Meghalaya asor atum aphan la block 1, block 2 jongsi kipilo pulote lake, ta mane Sixth Schedule lake paphuklo ke. Di, isi alam lo. Ba, langdamlo nang, itum non la Nagaon district anat ta border anat abangke ko-an pen sarpo asonsi nangpilutchoklo. Keche aso atum nangcherai theplo. Lapen ladak Diphu rongsopi along pen amat tame keche aso atum ke nangni thiplo. Langkaijan anata nangdohetlo. Lapen PGR, VGR alongle along ke lake cherai thip khangjanglo. Lapen lasonsi do-olang ha Bokajan anat. Seta halatum aphan abang ke ilitum la council kachari atum ta ajat ta pudun thekthe. Lasi laso alam neli media athengno ta ningjelo aphrang tame, Karbi Anglong alongle ke la 10,434 square kilometer ke lake chujeng ba jirta itum lake pi-un-e anut kaprek aphan ke. Pilongle. Ako jongsi la non kechari bom a BJP atum, jongsi alanglitum kipi ingtung arep pulote lake Block 1, Block 2 chot kali dani. Neli kipu-i pu abang ke. Alanglitum jongsi la-an kipi ingtung arep pulote angton pen amat puthakthak inglong aso lo ke mati ilitum. Di, Meghalaya pen ke. Puthakthak inglong aso lo apot, inglong aso atum itum dak pu dothur apet abang nai. Lahelo. Jongsi alangtum an kipi ingtung arep pulote. Ako la Block 1, Block 2 amendment si inglong aso hiya nangpachechok, nangpacharboji aphan jongsi keklem pulote labang ke itum kroi nangne. Lapen 10,434 square kilometer ke chujeng ba jirta akaprek aphan longle pilongle. Jongsi alanglitum kipi ingtung arep pulote labang ke ilitum angkang pi pen amatsi itum lake puthakthak inglong aso lo apot dothur apet labang si kimi thuji. Chechok yok po ke. Kalang. Oh, chechok. Ingsamri po lake. Lapen hala keche aso atum ke ingke ilitum nangkroidunji ma latum? Nangkroidundelo latum ma. Nangkroidundelo latum. Nangkekroidunji kalilo latum ke aning si nangkejangje dun. Himanta Sarma ta kroikrelo. Kroikrelo lake. Lasi non abang ke hala Guwahati di, 6 Mile along. Khanapara. Khanapara. Jorabat. Jorabat. Lahai hadak CM Byrnihat. Amethang alongle dokok apotsi non abang ke Block 1, Block 2 ke pidet non. Dak netum abang ke kaike ma dolong nangpo pule he. Cuma atum abang hala Khasi atum abang kroi tang ma la. Di. Ba hala, halatum ta pekroi bor-i ta tahai. Athe laso asorma ke lake hingno ta ke mati. Di, pini pini pen bai po he. Lapen itum aphan pacharboji, men ke inglong aso hiya pacharbo ke, men atiktik keklem abang ke la Himanta Biswa Sarma ji mati. Amat la itum a CM Tuliram Ronghang abang ke chinine pin. Pen chinine ingtungte. Athema alangli ke akorte pu ke di. Kechekrong akorte akibi pu ke di. Akorte kalilo abang ke. Ketoi thaplo pu ke. Lasi non labangso talk show pen neli kipu angtung abang ke lahelo. Itum alongle muthor apot Block 1, Block 2 ta kon kedet nangji. Lapen kon jongsi pinangji pulote angkangpi pensi itum chingrum thura pera lake che aso atum aphan anke tharle thu-et nangji. Hala hill state kehang ahut ason. Oh, halaso ason. Lagi lete. Lahelo kipu kangtung. Anke hala ke ilitum ajakong. Sixth Schedule ajakong ta dothu-oji la. Dothu-oji la. Tang thukring mati. Non ke ilitum. Non ke ilitum peon anta appoint un-elo ke di. Lapen peon anta ma ha Guwahati mane pensi nangtoi-etpo. Kalang. Ilitum jongsi hill state an dothu rapet lote la peon ta itum methangsi appoint thu longpo. Inglong aso. Master jat akam ta ilitum methangsi chelong thu-etpo lake. Long thu-etpo. Inglong aso si. Non Nagaon district ana 30 kilometers na kidun ala itum chelong thu labi. Kalang. Ha, lapen lapu Kang-ar arong 8 kilometers na kidun ala itum si chelong thu lapu lo. Hala Golaghat. Ha. Golaghat. Ha Golaghat district ana 1 kilometers na kidun chok. Lata itum chelong thu-etji. 10 la ne pulo 10,434 square kilometer longle ang chelong thu-etpo. Jasemet ke kemenaiji ke la, hala Meghalaya pen le, non ke Meghalaya pukoklo, inglong arat an jongsi dorapet thu pulo tangte, kemenei akam abangke la Sixth Schedule ke pangtang kring unpo. Amen, sakori government a asakori kedo-an ke ilitum inglong aso atum chelongpet un. Lapen longle ta bang aphan pi, long pi jokphlot khangjangpo. Apatta ta thanpet unpo, bang apatta ta. Non ke itum la Assam along, itum aphan Sixth Schedule le puta itum aphan implement, pa-implement longledetlo. Laso angbong pen bahera pen keche kebi atum si dok nang nangjokhetlo. Itum aputhak, itum aputhak along si nangkekam nangkelun. Di, lasi non itum kechechak nang. Anke laso angbong si ako la Block 1, Block 2 amen pen give and take a-policy pen si ako inglong aso hijan si ako nangpachar puthu puthu itum ko-anlo ke-loss ji. Oh, lasi latum kipi ingtung are pulote chujeng ba jirde itum kipi ning hanghe. Pinang. Jongsi pinangne lake. Oh, neli kipu-ipo abangke. Ako jongsi pinangji pulote angton pen. Lake le inglong aso do-an chingrum thura pen nang. Halaso abang. Lapen eson dan neli pu do kangtung do. Hala Byrnihat, Jorabat, lapen ha Soi Mile, Khanapara an alongle ke, lake Desh Dumura pu alongle. Karbi atum alongle, Kiling, Kiling alongri. Kiling alongri. Kiling alongri. Alia, Amri alongri lo. Amri alongri. Lasi non Amri alongri atum memorandum kipi, government atum aphan memorandum kipi abangke, nangtum la netum alongle ke Assam Plain District atum pacherai long nangne. Ako jongsi ason klemji pulote netum Desh Dumura alongle aphrang a-rajyo, a-state netum aphan nangpithudet nangji pusi non halatum kehangthu. Choma atum pen pen hangthu rapet. Hangthu rapet. Non ke. Te neli isi alam nangliphan arjulang sir. 10,434 square kilometer alongle itum aphan nangpi-etlo. Sixth Schedule ateng pen. Pulotangte non hala Golaghat, lapen Nagaon district a-border, Golaghat a-border, lapu, Hojai. Lapen hala 30 kilometer Socheng Dhenta hala pu Nagaon district area along nanglutchok. Te laso alongle kepalongji aphan ke non Karbi Anglong Autonomous Council atum pini arni kopi pusi latum mathathedetlo. Pi pusi Survey of India aphan hang-hai-hedetlo. Pi pusi Survey of Assam, pi pusi non ta hang-hai-hedetlo sir, laso aputhak. La plain district na thu. Oh, la non Nagaon district. Lake hang ingtungtelo, athema ilitum alongle si, keche aso si bang nangcherai-etlo ke. Lasi hang ingtungtedetlo. Hang ingtungtedetlo. Kipi thulo. Kalanglo, kidip thuloklo labang ke. Lasi halatum dipjoi amatsi, halatum a-newspaper along ta toktedet amatsi ilitum Karbi atum ta chinidun thu-o-edet, lapu jun. Ilitum ke kachiniji ta bang aphansi, kopuloma kachiki ke mati di. Kalang. Bang le nangthanthe te ili chinine lapu. Kalang. Karbi atum hiyan ke kachethan varet pu ke non itum APHLC atum anat lang ke ho. Kalang. Karbi angbong alam kethan dam. Kalang. Pachini dam. Aron alam kethan dam. Lapen isi alam sir. 70 years lo Karbi Anglong itum council kacharitang. Je Sixth Schedule pu alam ke pini nangli kethan pensi rat atum ta kachinilo. ASDC a-leader atum ta Sixth Schedule ottanlo. BJP a-leader atum ta Sixth Schedule ottanlo. Lapen kaprek kaprek political rat chari asong sitame Sixth Schedule ottanlo. Lake nanglisi pini halatum aphanta nanglisi Sixth Schedule pu nanglisi kethan pusi neli ke nangliphan nangjongponlo. Kopi apotsi 70 years atum Sixth Schedule alam thanthedetlo. Lapen kopi apotsi 70 years alangtum ka council charibom, alangtum CM, alangtum klembomlo, manbomlo. Te labangso Sixth Schedule pi apotsi halaso laso ottan ottan paklang-hedetlo. Pini ke Congress, BJP atum ta labangso Sixth Schedule kepaklang ham ke kopine kaphere dolo ma nangliphan, neli labangso alam nanglihin press. Neli kachini ke latum kaphere kali, aningso dung thukhang jang lo, ya. Athema latum ke Manusmriti ateng ke. Lam ke pachethan longledet nangji pu ke halatum kipu. Lasi alam chethandet lote ade rotpet titi nangji pu hala cinema along ta, Shudra to Khalsa pu cinema along ta do, YouTube along lang tame, lapen Tisri Azadi pu along ta do, lata, YouTube along lang tame. Nangli mobile phone kedo atum an ke lang tame lo. Hadaksi ketok lapen ade ta tha rotvek lo ke anda la dolo, dolo, lang, dolo. Lasi non ilitum kethan varet ke hedi ade nangrot ingtungpiklo. Lasi hala ade kerot alar ke master, Karbi amaster appoint pedetlo. Hala te kethan ke mati di, master pulote. Hala. Lasi papethan longledetlo, ade kerot asonlo hala ta. Thandet pote chinidetpo ke. Kalanglo, chinidetji ke. Chinidetpo. Thekdetji ke. Thekdetpo. Yo, papethek longledet nangji. Yo, laso laso alam. Athema sir, ladak ke LP a teacher pulote lake foundation lo. Kalanglo. De, osomar atum aphan di. Foundation lo. Foundation lo. Amatsi hala keche amaster lo pulote, a foundation ta hala Bongali jongsi amaster lo pulote Bongali alam pen ningjepo ke. Kalanglo. Bongali asonsi ke cheplangdun, cheplangdun. Tungji. Oi. Apa ya? Lason lo. Ahan ta he. La mosola, jumplak jumplak asonsi chodun ingtungpo ke ante. Lapulo ya alam abang ke. Pen nangliphan isi alam arju pen la school alam hedi. Congress ningkan krepho kachari ta Himanta Biswa Sarma si, pilo education minister lo. Kalanglo. Tuliram Ronghang ta Congress ningkan krepho kachari ta education EM lo. Oh, EM lo. Oh. Ante amena Bithung constituency lo. Oh. Main Miji school ke non kanghappo. Oh, kanghappo. Assam government pen order ta pass-etlo. Pulotangte dak ta do ke ho. Dak kalang ho. Dak do-iklo Main Miji pu dak klang-anglo ke ante. Main Miji pu klang-anglo ke ante. Main Miji High School. Oh, dak ke klang na re, Main Miji. Main Miji High School. Ata development, ka development, kalang. Ka kelonglo pu. La, kalang. La, school ka kanghap thek ke development pu si tin lo. Doctor la degree ta kalang. Lapen isi alam neli alangliphan. Halatum kamatha thu he. Kanghapji aphan, chowkidar ta kam avedetlo. CEM masing inghapdetlo ke. Pulo yo matha thu. Chowkidar nangdetlo. Oh, chowkidar ta kam ave. School la kanghap. Development lo. Development. Lasi isi alam ta ako puthulo sir. Tuliram Ronghang RSS atum kipu ateng pensi Tuliram Ronghang ta ningjelo. Development ta klembom nangji. Hemprek ta hangbom nangji. Lapen isi alam abang pudam sunang, development klembom nangji. Dolong kevang aphai nangbat-ong, tovar kevang aphai nangbat-ong, sakuri kelongle aphai ta nangbat-ong, teacher ta bang han pibom-ong. Lake development lo masa. Kali lo, lasi laso alam pudam nangli, ningje thai sa. Neli ke, tovi heta pulo he di. Tovi heta pulo laso alam. Master jongsi kavelo pulo tangte dei, master jongsi kavelo pulote, sonni sonthom bostu do ladak he. Avelo ison abang ke poisa chiklo ejon suri krephli, suri phlikep kelong nangji edon inut amaster. Laso poisa ke keche atum si chodetlo. Chodetlo. Lalo kaheno ke edon suri phlikep ne. Ako hapu pu na damthulote, la jongsi ke Karbi atum jong master long-etlote, hala Karbi edon ke suri phlikep, ene si dormoha si longbompo lake. Keplang-ipo ke. Keplang-ipo. Non ke la chiklo jon phli angbong, suri isi ra pharo kethom ra phlikep ra pho. Amaster appoint lo, akam pilo. Halaso angbong pen Karbi atum bang phokep ra ke pho. Lapen ke, Kuki atum bang hini. Lapen ke Rengma atum inut. Kadokave bang phokep ra nerkep ke inglong aso. Hala keche atum ke bang suri isi ra, bang pharo hini ra, throknerkep ra kethom. Anke keche atum lo. Anke hala dormoha chiklo jon pharo suri phlikep pu pudamlote keche atum kelong la kuti pho ra, lakh pho ra suri throknerkep apoisa tribal atum aphan, Karbi atum aphan kapanong apoisa. Hala keche atum si chodetlo. Chodetlo. Anke keche atum planglo. Hapu ka, Karbi atum ke duk muchot. Duk muchot. Duk muchotlo. Lahelo alam abang ke. Lasi lake duklo pulo tangte asomar atum aphan ta school ta thondun un-edetpo. Un-edetpo. Lapen, school ta thondun un-edetpo, jasemet lahelo, school thondun un-edetlote, school ke lake inghap-ik nangpo. Amaster, student si avedetpo ke hadak. Lahelo, amen hala do atum anta porhe un-edetpo ke ante, kitab ta nampon, nampi un-edetji ke hala mas, apo ape atum. Apo ape. Anke lasi fail verpo. Fail lote lake, Fail lote lake lason kanghap nangji, a school ke a number ongthu ong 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 po lake. Lalo. Lahelo alam abang ke jenglen, laso abang hedi. Ko isi nangliphan arjulang, sir. Je labangso school kanghap a-reason do neli chini. A-reason bangso lo je, haladak teachers ata Tuliram Ronghang ke appointment chipi un-edet. Dak la Men Meji High School along ta teacher crisis pik. Te Karbi atum la-an akethek ta dolo, BA, MA, B.Ed kepass, komane MSc kepass atum ta dolo. BSc kepass atum dolo, people appointment bidet ke. Karbi atum la-an akethek lo. Jongsi Karbi aphan pachingthurji, inglong aphan pachingthurji pulote riso jang pachingthur. Nangli prapjin pen ningkan 15 chari pol appointment pi. Ba hai appoint varet tame le, lapu le appoint varet te, non BJP atum ta lason abang mathadam nangji, la risomar okarjang atum APHLC along nangdun varetdetji le. Di halatum bar master kam si choklem longpo ke te. Alanglitum ale doji le, pi apot laso ale te ening atum te. Pi apotsi Karbi atum kapiduk varetji aphan kangtung ronglo. Kalang, bo pen nangli pulo. Kuti pho ra, lakh pho ra, suri throk nerkep. Nerkep. Apoisa ke lake, chiklo ejon lake. Chiklo ejon. Ate lake suri phlikep lang. Aningkan vansi dormaha baji. Baji. Ante itum kopusi kachingthur unji lang. Lahelo. Itum atangka si bang aphan kipithu. Anke non ke ilitum osomar atum ke sakuri avedetlo. Hala BJP atum puthulo. La kecharli tang osomar atum aphan, graduate ke-en tang osomar atum aphan, aphu kephalangno pusi itum aphan abok di. Oh, nang-ebok. Oh, nang-ebok ke. Netum aphan nang-ebok nangnelo. Master appoint nanglo ente. Oi, sakuri. Oh, department kaprek ta dolang ke. Oh, papipon lamno. Papon lamno. Ana department, 13 department di, sir. Netum kechuruji BJP aphan. Lapen netum APHLC along risomar okarjang kedo-an ho. Oh. Appoint lamno. Appoint lamno. Itum nangchurui. BJP, APHLC along ta pidun nangnelo. Oh. Nangtum ke ale doji ke BJP atum. Pi apot la klem haihedet. 30 department dolang te. Oh, 30 department dolang. Education chot kali. Non ke la voreng avarsai kave pen ha Bangalore, ha Chennai, ha Mumbai, konat neli kachongdat ingdam dolong minti. Hadak aphan nang dolang te. Arnisi het. Dei. Ronghidi pen, lapen ha Hamren lo. Dera Lok pen. Hamren constituency le. Hamren constituency. Bang 13. Aw osomar atum aphan pon ruklo. Api apo atum chechinine nak si kedo ma. Oh. Lasi ilitum APHLC atum DC Hamren DC along lo pidamsi non Hamren DC ha Mizoram. Mizoram asor aphan lolo si non ke kevanthupo. Halatum kopi apotlo ke kat-i. Dak Karbi Anglong ke kachuri athai avedetlo. Oi. Sakuri ta longledetlo dak ke. Peon ta longledetlo. La apotsi halatum ke kat nanglo ke. Komat lo ante. Adai ke ante lake. Adai anke council la ante. Tuliram Ronghang kehai neli alangliphan inghon sita pu nangkoklo. Pu nangkokpo. Nangkok-i. Tuliram Ronghang jongsi Karbi akhei aphan klem puthot nangmena adung het constituency lo. Nangli rong le pute ta chok. Dongka ke ephar ke Hamren, ephar ke ladak town ke, ephar ke dak Bithung. Ako la laso a BJP a party la ante. Non nelitum mat pupe. Be, ke Tuliram Ronghang avedetlo te BJP sita chok pu netum pupe. Pupe. La BJP si kaheno. Tuliram Ronghang aphan ta la BJP si kaphalang holo. Kepakan mati. Kapakan. Alangliphan kok chetlo lake. Kekok pamelo pusi neli alangliphan ta nangkokpo. Lapen isi alam non ako kejutsi alam abangke non malom internet ta tumi heta internet ta ingkir cheklo, kedamtang tarik ko resta internet ingkir cheklo. Kopi ajoine kangkirlo, interview kipidun labangso ajoine si internet kebon ke kopi akenangsotlo. Lapen kedamtang ningkan ningkan lo IAS officer atum in UPSC halabangso interview kipi ahut ta lason internet ingkir ke. IIT atum kopine exam ketok ta internet ingkir ke. Seta pini lamso alam si internet kangkirlo putangte lake isi aphan itum aphan manghumeme. Lapen labangso asakuri ha konane keche atum kebe atum si dak Karbi Anglong interview nangpapi pulotangte council lo kopilo kedolang ya. Hala. Kopi ajakong lo kedolang. Rat atum nangtum chinitha. Laso, bang rat laso alo clear ke, laso alo he, to be heta porhe lo, seta ako porhe thu nangpo. Laso alo, the Assam Direct Recruitment Commissions. hini commission do for analogous posts in class 3 and class 4. And class 4 Act 2021. Yo. Laso apot ladak tuwe ta pulo. Section 1, clause 2 along pulo, it extends to the whole of Assam. Dak ke whole of Assam na? Whole of Assam. Aphrang ke kaita whole of Assam except Sixth Schedule area pu tokji ke di. Non ke except Sixth Schedule area pu toktedet. Toktedet. To mane Sixth Schedule ke kapiphuk binong lo. General. General pinchongdet lo itum. Hala solam thang le rat aphan vai dak klarsap lam klar. Oh, hai ma. Ako la MLA atum. MLA chuning ke, MLA atum ke la ilitum kar, bangpho, inglong aso MLA atum. Alanglitum kopilo la kelangdun phrong. Asap ta ningjedun hai. Kali neli putangdet pulo tangte, neli labang kethom bang phli MLA aphan arju nangkokpo. Tul lapilom Rupsing Teron akehai, Bidya Sing Engleng akehai, Dorsing Ronghang akela kehai lapen hala Numal Momin akehai atum aphan arju nangkokpo je nangtum henlo Karbi Anglong a Sixth Schedule kachojor pu abangsi nelitum APHLC pen nangjok nangkokpo lapen Karbi Anglong more than five inglong aso atum lakh throksi arat atum alanglitum aphan sansi jok nangkokpo je la lakh throksi inglong arat aphan ke latumsi kachojorlo pusi itum jok nangkok ima pu neli pu. Ladak la lo, kalanglo kachojorlo la. Kachojorlo kente. Te neli non ako, iko de rat atum kachini nangji de. Section 5 along, labangso law section 5 along, clause 1, pen sub clause A along ke State Level Recruitment Commission for class 3 post. Class 3 atum lake kerani atum aphanlo, kerani appointment ji pulote a commission akaprek. Lapen B along ke State Level Recruitment Commission for class 4 post. Sweeper anta, hem karkok abang anta. Lapen no? Mali. Oh, hem karkok mali la mir ke-e titi lang kechor titi. Latum aphan anta ha Dispur si non ke ingvaiji. Hadaksi. Eka appoint abang hadaksi pa appointji. Kangvai hadaksi ingvaiji. Lapu ya. Kong ave. Pino tidak ke? Kangvai abang helo kaheno nai lo. Kalang lo. Bang, hadak pen komatne adum ingvaipo dak nangtoi hampo. Dak CM ke, nang ke dum le nang ke Karbi kalidet le puta pulongle. Authority sa epin. Alam pi, akam pivek nangpo. Ye lason je. Lasi laheihui helo non aphrang men non ilitum kipulo. Non a MLA, MP, CM, EM atum. Council pen resolution en serak ra la, section 1, clause 2. It extends to the whole of Assam pu abang ke pa-amend serak nangji. Ladak kapa-amend jerson name, except in the areas governed by Sixth Schedule to the Constitution of India pu toklote ilitum jokjilang. Jokjilang. Lake, laso a-law abang ke ilitum along avedetpo la klemlote. Lasi ilitum labang ke non amat klem serak nangji itum MLA, CM, EM atum. Itum kachoningridun ke lahelo. Lapen isi alam lo, sir. Labangso aron ke schedule area ke lake nang-impose un-e isi pen pulote. Dei? Nang-impose un-e. Nang-impose un-e mati. Ako non ta ahok lo. Amend mepin seta hala, Sixth Schedule paragraph 12 ateng lote, laso apot en-e pin tame ke. Amend det nangji pu ke. Kalang. Laso apot dak Karbi Anglong ke apply un-e pu la alanglitum amend det un ke ante. Non council along amend det non alanglitum. Lapen lasi amend det pu kali, modify det non. Modify det. Lapen non isi kijuksi lo, sir. Pan isi tarik 26 havar kehar lo. APHLC pen mass rally padolo. Permission already okay, lake dak ta dolo ho. Mobile atum paklang nang. Nangli ningkan throksi DC klembom ahut lapen commissioner klembom ahut. Isi a-district along ke DC pen akethe komat dolang law and order aputhak. Lapen laso law and order aputhak komatlo kethe dolang, neli labangsi nangli ahin pensi clarification rat mane papi aphansi neli. Lake, aphan apor nangpilo, sir. Laso alam abang ke lake, administration along keklem atum an ke chinilo lake. Lake DC la order pilo arnisi ilitum haladak, rally dolo. Permission, DC si nangpilo. DC thangbak mele aning kehang ateng mele klemji ta kali. police SP aphan pa inquiry jilang, SP a-report longji me la pi ta me, SP ta OC aphan pusi papelang peme jilang, lake chok pi ta me pu pudet ansi la SP ta report loji DC aphan. Di, hala additional SP nan netum ta dolang mati di, halatum ta langdam jilang, la langdam-etsi SP abang DC aphan loloji lake pi ta me permission. Choklo. Lason ke non SP aphan pi-etlo. SP ta DC aphan pi-etlo. La DC kadokave lang-etsi lake pi ta me pusi laso permission nangpilo. Lasi anut kaprek ke la dak a-complain dunji ke thang ajak akam avelo lake. Authority avelo tisa. Lake nanglangdun un-e chot anatlo lake. Lake hala RSS Bongo Sena atum si ketoi. Kalang, kalang. Ketoi lo atum. Kalang, latum aphan ketoi. Lapen isi alam dak isi a-question dolang sir. Dak isi a-question dolang. Nangli si chinipo. School a-compound kali pulo tangte itum aphan authority dolo. Lapen highway main road along ke school atum nangcomplain ji ke authority ave lake. School atum ke compound kali mati. Kalang, ilitum rally kedo ke footpath along. Footpath along. Lasi lake BJP atum labang ke isi bidi langno nangklemdun RSS atum. Athe havar kehat ke lake Bongo Sena RSS ingtangpik. Oh, lake Ojit Dey si ahemphu lo ke hadak ke. Lasi hala dak latum field ta permission nangpidunde sel. Ojit Kumar Dey aphan kaphere ajoksi pini APHLC atum aphan permission nangpidunde ke lake Ojit Kumar Dey aphan kaphere po lake. Oh, kalang. Lasi laso alam aphuthak itum nangchesong nangji, lapen nangli pen isi alam rat aphan paklar nangji, tangte kopi apotsi labangso Ojit Kumar Dey aphan kaphere relo. Laso alam abang nangthan tha sir. Kaphere ke lahelo je alangli ke general amonit. Anke itum Karbi atum ke ong-epik. Ong-epik lapen duk ta dukpikpik. Lapen itum a-leader atum ta lo ta thekthe. Lam chedandun haihe. La apotsi mo itum Ojit Kumar Dey pen chedan seta ilitum a-CEM, EM atum, MLA, minister, MP atum nangrapdundedetji ke. Ya. La apotsi rat atum Karbi atum phere nangkok. Ojit Kumar Dey inutvet aphan seta phere nangkoklo. Ojit Kumar Dey inutvet pu kalidetlo halatum. Athema dak ke lakh ko-an lone la Bongali, Bongo Sena atum dolo dak. Lapu ye. Peri hala, Timung Sangho aphan arju sula. Labangso a-rally aphan penang an nangpasiksak dunlo je board chairman longledet na. Labangso meeting along kopine kopine tame itum latum aphan bidi langno klemdun nangpon hadak along abang ke alam klangdun non. Board chairman kelongji aphansi APHLC meeting nangkham kedunlo, permission nangpipidunlo, laso alam aphuthak ke pu alangli Rajen Timung akhei aphansi rat aphan pathanpo. Board chairman ajoine. Hala field along, longle ke. Oh, lasi alangliphan si neli paklar ponji aphan pulo. Lake hala, lale, hadak kedo a-BJP a-Karbi atum. Halatum matha kranglo, la BJP along kedo Karbi atum anta matha kranglo, election le pu alam matha amat, Ajit Kumar Dey aphan ticket papironglo mati di. Anke non ke Ajit Kumar akengpak arum asonlo kedo nang. Kalang, di non. Kalang. Dei. Akengpak arum lo. Ajit Kumar Dey akengpak arum asonsi non itum kedo nangpo. Lasi non ke hala board chairman anta la Ajit Kumar Dey mo ke nangpipedetji ma pima. Pu abang si kephere thu. Halatum abang ke lasi, kalang, ilitum aphan permission nangpi-e kelang. Ajit Kumar Dey akengpak aphan si kephere thu. Kephere thulo. Anke Ajit Kumar komatlo? Ajit Kumar ke lake KB keche amonit. KB keche amonit. Seta non abang ke la Sixth Schedule alam kachinine pen amatsi non ke akengpak arum dothu nangkoklo, lapen akengpak aphan non phere nangkok. Laso apotsi hala field ta di. Chairman ha, sana. Phusar phisar ha ningkan suri suri pen ta haladak Karbi atum abang ason ason amei pi punon, rally punon biverlo. Non kephere nangkok kopilo pulote Ajit Kumar Dey hala, ticket pidetlo, vote jokdetlo, pehaidunlo ke di. Pehaidunlo non ke hala aphan phere nangkoklo. Non ke, aphrang asonte halatum si nangphere nangji aphan. Kalima. Sixth Schedule ateng ke. Sixth Schedule ateng ke. Halatum si nangchongduk nangji. Non ke Karbi atum chongduk nangkoklo. Ta ongdung atum chinine lang he non anta. Non anta la apok the-ek the-ang atum anta hedi ho. Non anta ingnek se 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 la. Kalang, kalang. Halatum masi sar, dada, pubom la. Jangthu chivit lep lap po. Oh. Ya atum. Oi. Ape rime pikpik jo gari ador so je kaso ka ke drive ji ke latum. Latum ke chinine pinlo. Lasi isi alam ne nangjok sudat pu la sar aphan de nang bang bang li kopilo ke puchoi lang ke. La, hala bang aso atum ke hedi, la Karbi atum pok-o pok-a atum hedi, damdelo atum hedi, latum chingrum chom hedi, kangton soso kali neli ke chetongdun veklo lason ghotona. Chetongdun veklo. La, kopine ajahak atum, contractor chekrong la themu chochon atum le hedi. Amat neli ta dak ihut isi ke hithi alongsi kulap do mati. Amat halatum dam-et le hedi, bang halatum ke hedi, chingrum chom ma he. Kangton bang ekdom kipu thu halatum aphan hedi. Lasi arnisi ata, kerak thu meme. Arnisi ata. Theklonglo ti ha Barak Valley. Haladak Bongali atum chebohonglo. Karbi atum hadak ave. Karbi inut bhara ke-en do lahenlo. Karjudun along adum amatlo. Kachebohong e Bongali atum. Bongali atum si kechipu. Ken pone Karbi kipu ke, bikir okora sala. Hala inut Bongali aphan lagu pu. Yo. Lason jo lake. Hala okora ke, okora Karbi, okora ke lake isi a-symbol lason cheplangdetlo. Lapen hedi, ako thelam dolang. Inut a-Bihari de. Alangli bang aso pusitame hoitu kamatha mesen apotsi nangthandetlo. Rajendra pu nangpu. Nangtum Karbi atum aphan mate inglong aso atum aphan kethan kadokave kapachini ke lake constitution arlo atenglo, lapen nangtum asar J.I. Kathar kethan ke lake constitution atenglo, Songbidhan apensi alangli kam keklemlo. Seta nangtum a-Karbi atum non anta chechininelang. Even EM, CM, MP, MLA ta alangliphan bujijelang pusi inut a-Bihari nangpu. Therak thu meme. Alang. Athema, neke dak non hotel bahari dolo, longni longthom dolo, neli kulat dolo. Seta nepiso aphan dak chevanve. Alangli kipu alam de. Nepiso aphan chevanve. Nesopi aphan dak penan chopipe. Kopi apot ke chopipe, ladak ke nedim kali, ne chechini. Ne chechini. Apotsi ne methang adet sa Bihar si ne biya baru ne kipi. Dak pen income si. Athe netum ke business aphansi kevangchot. Ka-income aphansi kevangchot. Ahok alamsi ne nangthan pupu. Seta nangtum amonit atum abang, rong aso atum abang kali lata pu. Leaders. Rong aso atum abang kali. Leaders atumsi nangtum kechokche, tangka lubhia thu-ong. Tangka lubhia thu-ong. Amatsi nangtum adet ke, nangtum methangsi kechepivir, netum aphan nangning nang-oi. Ansi abang nangpu. Lapen isi, rak thu meme lagi. Isi alam ne sar aphan arjulang. Kedamtang election ahut alam ade. Abar khera alamsi neli pale dam nangkok kechi sudu adim. Nelitum Pa Ingti arong, arat atum abang halabangso a-meeting along, BJP a-meeting along dolo. Kip nangpudun pilo, nangtum Karbi a-vote nangpipedet ta neke election hai un pu ajakong kipi ke komatlo labangso itum alam chethan nangkok. Ningduk meme alam sir. Council along ke keche atum labangso Sixth Schedule area ke council election nangthurdun longle pin abang. Vote jok longle nangji atumsi, longle phelang nam longle pin atumsi, contract klem longle pin atumsi, pini Karbi aphan nangtum a-vote nangpipedet ta neke election hai un pu kachipindak ajakong kipi komatlo. Labangso a-question itum charju nangkok, non apor. Labangso a-question charju nangkok ke kopi apotlo pulo tangte, komane political ale kacho-en aphansi pini laso nangman iterlo. Lasi nangle labangso alam abang, pini kopi apotsi alangli ningjedetlo. Kopi apotsi ningje haidetlo. Komat kechokche, komat keja keklem kechokche apotsi lason nangchemandetlo. Labangso alam aputhak nangli ahin pele lam plat. Neli kachini ke, 1953 aningkan. Longle an ilitum Karbi ateng pen ramhok kachepitang an Assam alongle aron endutdet amat, che-cancel la amat, halabangso alongle refugee putang kipu ke. Seta West Bengal pen ha, West Bengal pensi kevang pusi pu. Bongali atum aphan pharo phli ra, don pharo phli ra, don phokep atum aphan adon dei. Amonit kali adon. Amonit aphai kali, adon aphai abang labang ke. Ko-an vandet. Ai kebi dam ke, Loringthepi, Rongkut, lapen hadak Rongni Rongthom dolang halaso adim an bidam-et. Karbi atum ai kiputhupo halabangso ahut. Ilitum a-CEM si kipu pusi pu halabangso ahut a-CEM. Karbi atum ke nangtum dak thoi kedo ke chelongle pu. Birik cho-e longle, hepi cho-e longle, hen cho-e longle. Lapu nangtum ha inglong le dam-et nangnut pu amat dak inglong anatthu toirup lapen alongle la hidi alongle abang ke Bongali atum aphan pilap pusi pu. Ha, di. Halaso ahut ke lake Khorsing Terang lo CEM ke, lapen ilitum a-MLA ke lake, si Sotro Sing Teron akehai le, halabangso ahut. Lapu jo. Athema la, Howraghat an ke aphrang ahut ke Vothatlangso alat ke West Rongkhang pulo, Rongkhang a-constituency lang. Lapu halabangso MLA he. 1962 anta lake Rongkhang a-constituency lang. Howraghat he? Howraghat ke. Bo. Nelipo ithurdun ke, nelipo dak Ogreng bethe, nelipo, nang-canvass kevang ke, APHLC a-candidate. Kalang. Lasi. Halabangso ahut, anke nelipo aphan ta karju pu dei hala Bongo Sena atum. Nang longle nangpiji ma nangpipe pusi karju ta ho nelipo aphan. Longle jongsi nangpiji pulote vote nangpipo. Jongsi longle nangpipe pulote vote nangpipe pu ta ho. Anke netum ke APHLC atum ke, keche aphan longle nangpiji pu ke pupelo lake. Pupelo. Kipipeji aphansi APHLC selam nangdele. Selam nangdele. Ya lapu jo amat nelipo abang nangpiji pu pupedet. Amatsi nepo rem ta remdetlo he, lapu jo. Amat kehai hala nangpiji pu abangsi haidetlo. Amat alongle ta pidetlo. Pidetlo pen apot anke nonke hala, iphu angsong chiri kache-e pu bodi. Kalang. Lason nona ma. Labangso achiri kache-e pu arnisi ilitum meeting kedo athai ta. Chiri ahok ta ahok. Hala la, rain tree. Rain tree. Athengpi angsong si achiri ta arong kedo, achiri arong dingmuna. Hala rain tree aparte. Jo, jo, jo. Anke la Howraghat havar kehatlo la cheplang. Hala anoksa pensi nangpaklangdundetlo ilitum aphan. Non ta pini le dam seta, penap le dam seta theklongpo lake. Last kejutsi question sa. Itum si labangso school si, itum ajoine si school lo charli longledetlo pusi koi nangpilo dei. Labangso 26 a-rally ahut. Seta neli haladak si neli ta kedolo kethe kedinglo. Neli bihek pen ta havar kehat si kedolo. Pini labangso school ajoine pensi penang an lam vanlo BJP atum. Seta haladak Bongo Sena atum kirton ni throksi ajot ap kehang sarlang abangke school anta dohok ave, halaso aputhak ke lam he seta paklangdun hai he. Jok ta complain. Ningjedun hai abang ave, complain hai abang ave. Lapen dothulang. Modi kevang ahut school panghap-et, school a-teacher aphan ponlap ke rat atum non puta lamthe si ningje hai abang ave. Lason thakthak si kedamtang MAC election Tarabasa kevang ahut. Longpli school panghap chek ke Karbi Anglong political pen chelo social organization lapen non lo APHLC along lam nangpaklangdun kipu lo lamthe si ningje hai dak ke. Labangso alam jut kejut si alam Laso, halaihui ta lo. Halaihui ke ta non neli chini la, non ilitum APHLC a-rally aphan complain dun rong atum abangke lake alanglitum mathathe kejakong avedetlo lahei alam ke di. Hala bang atum si ketoilo nangtum ni ningje thati lapu. Ho, ko athik thik te sai kap bak pijun lo mane he. Ningje tha ko hadi lapu yo. Sai kap. Oh, lason lo mene. Sai kap si solar. Oh, lason lo mene lapu Karbi atum abang ke. Ako pupa he. Eh, ko khai. Pupa hadi. Oh, lapu di. Apuni bor nomro, bor bhal apuni pupa he jo. Nomro pupu ke puta. Kalang masa. Chingki mi tik mana tisa. Laso nomro ko masi norom dun thudet le. Ilitum abang he. Nomro kalilo norom dun thudet le. Lason atum lapu ye. Lasi halaso atum, ilitum haladak rally kedo aphansi complain. Ante la Okering school abang ke tebok hetlo. Oh. Halaso adim pen ni tebok hetlo di. Okering abang ke. Oh, kalang la. Tebok hetlo kilometer ko-an bar do ila. Dak ke 3 kilometers. 3 kilometers si dolo. Oh. Hala Okering school abang ke non ke ingkir chekpo. Pavedetpo, kangkir chot kali ahem si pavedetpo. School si pavedetpo. School masi pavedetpo. Hala master a-post kedo ilang anta. Hala master a-post abang ke bang ha Kamrup kalite ha Nagaon pen pon thudetpo hala a-post abang ke. Ka-sanction tang a-post ke la. Ka-sanction tang a-post. Hala abang ke chi atum si ale longlepo. Yo, abang ke. Ke Karbi lo ke. Athik thik te haladak kethan bom a, kethan ta than thelo he. Kachikrong, kethan kachikrong atum ke athik thik te kechi aso mene ke. Bang ahem chedam longpo non, ahem atum si school dopo. Neli haladak isi kachinidun do sir. Haladak ta Karbi atum non ta permanent kalilang lecturer ta. Higher secondary mati. Oi. Higher secondary si non pinchonglo. Lata Congress kachari bom si higher secondary pinchonglo. Okereng High School aphan ta. Ta haladak professor atum lalo kethan atum lecturer atum he. Halatum non ta permanent ta pi-un-e lang. Matha thai sesa. Te kosonsi school latum kenikpo. Kosonsi kethan pamepo. Permanent kali pote nangli contractual ke ko-ansi atum rengpo mati sir. Kali putha. Lasi halaso school kanghap along abang ke non APHLC atum along pini arni si labangso arli kedo pensi la-an lam kepathe te. Non la school kanghapji along ko-ansi atum lam chepakang theng. Langdun sinang. Langdun sinang. Lapen nangchinidun. Thurpak hima thur. Thurpak hai mai hima. Hala ase nangchepado atum. Halatum asi micro rabe asi nangpathedun are. Ingkir nangne school pu hedi. Oh. Lapen do nangpethe, kapethe si ke nangji le pu ningje hai ma, hai hema langdun sinang. Lasi apor ta dolo lasi kejutsi abang neli kadokave aphan isi kachiningri kangtunglo. Non kevangji labangso school nelitum aphan nangpasiksakdun pu alam kepaklang abang ke lake totally alanglitum ta nelitum ahin pen abang ke neli ke diya kechohang ningje kenangsot ave. Athe neli order do, neli jongsi chokche pulo tangte neliphan ta aron nangpin, aron pen nangbisarpo. Nanglitum jongsi nelitum aphan kopine nangpuji pu tangte aron along damot. Nelitum ta aron pen le chipunang. Nangli komatne aphan sorsa ret komatne puret ke ale avelo. Det along ke aron pinchole pel aron pensi bisar nangpo, neli jita kephut kipudunji authority ave, bang aron do-etlo. Aron pinchong-etlo. CrPC do, IPC do, kopi pini alo dolo, halabangso alo ateng pen nangpangsai nang. Laso nangthan abang ke komatlo pu tangte ilitum choro nangji. Karbi Anglong, CrPC, IPC, Assam Police Act, Food Security Act, MGNREGA Act, lapen dopik abang Constitution alam nangkethan, lapen and Sixth Schedule alam nangkepathan, lapen KCSO voter list, voters list ingthan nangji pu nangkethan abangphu pulo tangte, Karbi Anglong kethekser abangphu pulo tangte inut IAS retire alangli J I Kathar henlo. Karbi Anglong pini APHLC along kadokave rat kekroi ta alangli J I Kathar sir kethan alam nangsi pini alakh alakh asuri asuri amonit kacheturo lake. Komane lake nangkachepindakdun reji ke dak ke ave. Non labangso alam, labangso Sixth Schedule kachini ke alangli J I Kathar si alangtum aphan pini amek kepapranglo. Pini Sixth Schedule alo pa-ot tan, pa-ot tan ta komatlo pu tangte itum J I Kathar sir si kepa-otlo. J I Kathar si alangtum aphan kethanlo. J I Kathar si alangtum aphan tuition kethanlo. Je Sixth Schedule along ason do. Nangtum ta charli noi pu abang ke pini alangtum ta lang nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai ta lang nangkoklo. Rupsing Teron kehai ta lang nangkoklo. Non kaprek kaprek political leader atum ta pini Sixth Schedule alo ottan ottanlo jo. Council a-rule ottan ottanlo. Council a-act ottan ottanlo. Komatlo ottan ke? Itum asar J I Kathar. Ningkan 70 Sixth Schedule ottan mante. Congress kachari, BJP kachari, ASDC kachari ahut komatlo Sixth Schedule ottan ke nangtum theklonglo ma? Kapatheklonglo pu tangte itum asar J I Kathar. Alangli inut thekser, alangli inut IAS retire kemantang abangphu. Alangli henlo pini ilitum chorovek nangji. Alangli henlo Karbi arat aphan amek kepaprang. Sixth Schedule henlo itum Karbi akhei, inglong akhei aphan kecheraiji. isi a-constitution lo. Lahelo itum chini nangji, lasi itum rat atum ta itum chinidun nangji, lapen aron ke lake kapachobai kali lake. Kebai ahormu kali, itum asar ningje verlo, lasi kejutsi neli, alangli non kopine pu helang ma, Timung Asong aphan neli. Lasi pining le labangso talk show along nangkelangdun arat atum aphan ta neli chorolo, lapen nanglitum kopine karju-i pulo tangte direct phone tame nanglodun tame, comment along tame nangtum nangpidun tame, lapen nangtum message tame itum APHLC atum aphan nangpidun tame, lapi pinong ve labangso talk show along itum Sar J I Kathar aphan nangchetongdun thek kevang thek pu alangliphan chorolo, alangli keklem kedam, kaiketa alangli along arnam ahirjume do pamelo, lake itum majok ta khang un-elo alangliphan. Alangliphan khang un-elo. Jiman ilitum un-an det jakong langno vangnoi, bidi langno klemlo un seta klem un-elo. Athe aron alamsi alangli kethan, lapen ahok alamsi kethan. Lasi alangliphan lake rat ahirjume dotanglo. Lapen lason thakthak si ilitum APHLC lo dihin rim bang alangli Rajen Timung akhei aphan si itum chorolo pini labangso talk show nangchetong thek apot. Kadokave aphan ta pining ve labangso talk show nangkelangdun aphan ta neli ahin pen chorolo, la lam pensi pini labangso talk show abang itum rebik chetlo, kardom. Kardom. Kardom.